Tam sana geliyorum. Neredeyim ben? Lan gundiler, selam verin. Kışın geleceksin lan buraya denize girmeye. Tamam işte dalga vurdukça sen burada serinleyeceksin. Oo mis. Yüzerek gideceksin oraya. Orada dönüyor bir şeyler oluyor. Son mecbur dönecek. Ama şu an suyla bağlantı yok mu acaba? Var. Bak oradan su geliyor bence. Bir yerden su giriyor buraya. Burası aşağılandı lan bu. He? Aşağılandı burası. Bu faş... Nereden suya bu? Ben size diyorum ki şu alttan bence suya bağlanıyor burası ya. %100. Bunlar korsanlar hani girip buraya geliyordu bence. Olabilir oğlum şu an alttan. Baksana nasıl güzel. Biz nasıl geçeceğiz o tarafa? Lan oradan geçecektik. Zaten oradan gitti onlar ya. Buradan gidemezler. Ben gidiyorum. Hadi gelin lan gundiler. Birleşiyor tabi. Başka nasıl su gelecek? Bak bak. Şşş.
Atlıyor musunuz? Yapamam ya, başlayacağım oğlum. Geliyorum çek. Bak şimdi Hamit nasıl atlıyor. Çık oğlum ya, şuradan çık. Sanki çekimleri var. Üzeyir bize bir kısa tanıtım yap. Çok derin mi ya?